alustame siis seminariga, et kuna Eesti Geoloogiateenistus alustas 2021. aastal Maapõue Energiaasutuselevõtu pilootprojektiga, siis otsustasime ka, et uurime ülejuhitatud kaevanduses asuva biovee, siis geotermaalne energiapotentsiaali ka. Ja see uuring on siis üks osa sellest projektist, et varem on küll seda uuritud teadlaste poolt, kuid selle uuringu nagu täpsem eesmärk on siis peamiselt välja tuua potentsiaalset kaevandusvee soojusenergia kasutajad. Et mitte niivõrd see palju seda vett on, vaid pigem on see, et palju neid kasutajad meil tegelikult on. Aga Rasmus, ole lahke. Tere ka minu poolt. Et Aivar tegi siis juba sissejuhatus ära. Ma siis alguses natuke ikkagi rääksin nendest kaevandustest ja kaevanduse kogustest, aga siis need andmed on siis päris teistest inimeste töödest lihtsalt sissejuhatuseks. Ja siis pärast näitame seda potentsiaalikust. Sissejuhatuseks siis maaküte ja ka siis kaevandusvesi selle alamliigina on siis efektiivsed energiaallikad ning need siis ei kasuta fossiilseid kütuseid. Aga selleks, et maasoojus kasutada, on meil siis vaja maasoojuspumpasid, mis siis töötavad kas avatud või kinnistel maasoojussüsteemidel. Et avatud süsteemide puhul me siis kasutame vähemalt kahte puurkaevu. Ühe puurkaevu abil siis pumpame vett soojuspumpa ja teise puurkaevu abil siis peale seda, kui sellest kaevandusveest siis soojus on eraldatud, pumpame selle siis kaevandusse samasse kihti tagasi, kus ta saab siis uuesti üles soojeneda. Ja kinnistesüsteemide puhul me siis vett ise ei puutu, vaid paneme maa siis soojuskontuuri, kus sees on siis soojuskande vedelik, mida soojendab siis kontuuriga kontaktis olevad kivimid ja vesi. Siin on ka siis skeem, kuidas soojuspump töötab. Et ta koosneb neljas komponentist, arvustist, kompressorist, kondensaatorist ja paisventiilist. Et siin sees ringleb siis selline külm aine, mille keemistemperatuur on siis miinus 40 kraadi, mis siis võimaldab kasutada selliseid madaltemperatuurilisi soojusallikaid nagu kaevandusvesi, et siis kütta hooneid. Et seda külmainet siis soojendab siin puhul siis näiteks kaevandusvesi. Ta läheb siis gaasilisse olekusse, liigub kompressorisse, kus tõstetakse seda rõhku, mis siis omakorda veel selle abil siis tõuseb ka gaasi temperatuur. Ning kuumagaasi temperatuuri siis kasutatakse ära elamutes siis kas radiaatorites või põrandküttes. Ja selle peale siis ka aur läheb tagasi vedelasse olekusse, kui on oma soojus ära annud, ning liigub siis paisventiili, kus alandatakse seda rõhku, mis siis põhjustab ka vedeliku veel enamat jahenemist. Ja siis läheb asi tagasi uude ringlusesse. Ja lisaks siis sooja tootmisele saab soojuspumpadega toota ka jahedust, kui paneme süsteemi ringlema teistpidi, viies siis hoonetest soojuse hoopis maapinda. Ja et siis täita rohepoliitika kokkuleppeid, selleks on siis soojuspumpad head. Et näiteks Eesti riiklikus energia kliimakavas aastani 2030 on sätestatud sellised punktid, kus siis tahetakse taastuvenergia osakaal soojusmajanduses tõsta 63%. Tahetakse ka kasvuhoone gaase vähendada 13% võrreldes 2005. aasta seisuga. Ning taastuvenergia osakaalu lõpptarbimisest viia vähemalt 42%. Ja aastatel 2006 kuni 2019 on siis installeeritud üle 17 000 maasoojuspumba. Ja see on siis nende aastate vältel ka olnud üsna pidevas kasvutrendis. Kaevandused Eestis, et Eesti puhul saame me siis enamalt ikkagi rääkida põlevkivikaevandustest, mis on siis Ida-Virumaal.
et põlevkivi on Eestis kaevandatud juba 1960. aastast saati ja üle miljardi tonni. Kaevandatud ala pindala on siis üle 360 ruutkilomeetri, mis on siis kaks korda suurem kui Tallinna suurune pindala. Hetkel on siis Eestis 13 suletud põlevkivi kaevandust, millest siis enamus asuvad Ida-Virumaal. Üks väike Ubja kaevandus asub ka Lääne-Virumaal. Ja nendest kaevandustest siis kolmel on hetkel veel ka kehtiv mäeeraldis. Ja kaardil on nad siis tähistatud siin punased. Ja kõige suuremad suletud kaevandused on meil siis Ahtme, Kiviõli, Tammiku, Sompa ja Viru kaevandused. Töötavaid kaevandusi on hetkel Eestis kaks, nendeks on siis Ojamaa ja maailma suurim Estonia põlevkivi kaevandus, tähistatud siin Pruunikalt. Siis aktiivseid mäeraldisi, kus siis kaevandamist veel ei toimu, on meil neli. Need on tähistatud siin tumerohelisega ning taotlevaid mäeraldisi, taodeldavaid mäeraldisi on meil siis seitse, mis on tähistatud helerohelisega. Ja põlevkivi kihid on meil siis kaldu lõuna suunas ja asuvad siis kaevandustes sügavustel 10-70 meetrit, suurenedes siis lõuna suunas. Põlevkivi varusi ulatub meil ka siin Lääne-Viru maakonda ning perspektiiv ja levialad ulatuvad ka Järvamaa ning Harju maakondadesse. Kui taevalt, et seal kunagi kaevandama hakatakse. Ja siis kaevandusvetest. Et kaevandustes tekib siis vesi peale kaevandustööde ning veepumpade töö lõppemist, kus siis veetase saavutab oma esialgse taseme, mis tal oli siis enne pumpade töö alustamist. Ja see veetase peaks siis olema vähemalt mingil määral üle kaevanduse siis põrandataseme. Et lisaks siis kaevanduspindalale ja veetasemele sõltub kaevanduses oleva veekogus ka kaevandamistehnoloogiast. Et Eestis on kasutatud siis kombainlaava, käsilaava, käsikamber ja kamber kaevandamise meetodeid, milles siis kõige viimane on kõige suurtamate kaevanduskäikudega. Ja kaardi peal ongi siis välja toodud veega täitunud kaevandusalad. Täielikult veega täitunud kaevandusalad, kaevandused on siis Ahtme kaevandus, Tammiku kaevandus ja Sompa kaevandus. Ja kaevandused, kus siis osad alad veega ei ole täitunud, on siis Kiviõli kaevandus, Kohtla kaevandus, kaevandus number 4, kaevandus number 2, Käva 2 kaevandus, Käva 1 kaevandus ning Kukruse kaevandus. Ja kokku on meil siis nendes kaevandustes ja nende peal olevates kihtides 370 miljonit kuupmeetrit vett. Ja ainuüksi siis kaevanduskäikudes umbes 178 miljonit kuupmeetrit vett. Ja värvitoonidega on siis tähistatud veesamba rõhkusid. Et siin helesinisemad toonid on siis madalamad veesamba rõhud ning need siis tõusevad värviskaalal siis roheliseks, kollaseks ning siis lõpuks tumeronsiks. Ja nagu näha, siis veesamba rõhud suurenevad siis lõunasuunas ja ka siis üksikkaevanduste raames siis suurenevad samuti lõunasuunas, et kuna meil need põlevkivikihid on siis just kallutatud lõunasse, kus siis ka sügavused suurenevad. Siin kohal unustasin mainida, et see on siis ka noh Estonia kaevandust, mis on siis veel aktiivne kaevandus, siis, kus siis vett veel hetkel kaevanduskäikudes ei ole. Ja selle kaardi valmimise ajal siis Viru kaevandus oli ka veel aktiivne kaevandus, et siis tol ajal ka siin vett ei olnud, kuid tänaseks suure tõenäosusega on kogu Viru kaevandus ka tõenäoliselt täielikult veega täitunud.
Kaevandused siis täituvad veega tavaliselt 1 kuni 4 aasta möödudes peale kaevandustöid ning veepumpade töö lõppemist. Ja nad täituvad siis kas vihmaveega või teistest kaevandusest pärit veega. Vee liikumist kaevandustes mõjutavad siis vee juhtivus, voorusus, vee mahtuvus ja kaevandamistehnoloogia, mis on siis kaevanduste raames erinev. Ja kaevandustesse paigaldatud tõkketervikute tõttu tekivad siis almabasseinid. Almabasseinide veevahetuse intensiivsus sõltub kaevanduste vahel olevate tõkketervikute mõõtmetest, veetasemete erinevustest, naaberkaevanduste omaga, tõkketervikute lasumi veejuhtivustest ning teistest hüdroloogilistest omadustest. Mida pikemad ja õhemad on kattetervikud, mida suuremad on veetasemete vahed ning mida suurem on juhtivus, seda suurem on siis ka veevahetuse intensiivsus. Ja veejuhtivust siis ennast mõjutab suuresti kivimite geoloogia ning lõhede ja karsti alade esinemine. Aastaringselt on kaevandustes siis veetemperatuur 7-9 kraadi vahel, olles siis soojem suviti ja kevaditi. Ja siis siin all on välja toodud ka valem, kuidas siis kaevandusveest saadavat soojusulka saab arutada, kus siis Q on soojusulk, M on siis kasutatava vee kogus, C on vee erisoojus, milleks on siis konstant 4,19 ning delta T on siis soojuspumpa mineva kaevandusvee ja sealt väljuva kaevandusvee temperatuur, ehk kui palju seda temperatuuri siis saadakse ära kasutada selle külma aine soojendamiseks. Ja soojuspumpadel on siis ka kasutegur ja see on siis lihtsalt suhe soojuspumpa poolt tekitatud soojuse ja selle poolt siis tarbitud elektri vahel. Eestis on siis tegelikult kaevandused ka ühes kohas juba kasutatud. Selleks on siis Kiikla küla, mis asub Ida-Virumaal Alutaguse vallas. Süsteem võeti kasutusse 2011. aastal ja see toimis siis 2021. aasta lõpuni. Ja sel hetkel siis oli ka väike ummistus seal soojusvahetiga, kuid see probleem on praeguseks parandatud. Ning hetkel siis kõrgete elektrihindade tõttu minu andmete kohaselt see peaks seisma. Aga kui see kasutusse võeti, siis soojuse hind seal vähenes siis umbes poole võrra. Et hind läks siis 108 eurot 58 euroni megavatt tunni kohta ja eelnevalt seal siis kasutati põlevkivikatlaid ja põlevkiviõlil töötavaid katlaid. Soojuspumba süsteem siis varustab soojusega 7 erinevat hoonet, millest on siis 4 korterit ning 3 ühiskondlikku hoonet. Tegemist on siis avatud maasoojussüsteemil töötava soojuspumba jaamaga. Kokku on seal siis 5 soojuspumpa kogu võimsusega 500 kW. Kaevandusvett pumbatakse siis Sompa kaevandusest, täpsemini siis sealt olevast kaevandusšahtist, mis asub 1,2 km kaugusel soojuspumbast. Ning vesi siis tagastatakse 300 meetrit eemal veevõtukohast samasse kaevanduskihti, kus ta siis saab uuesti soojeneda. Tootjapoolne lubatud kasutegur soojuspumbal on 4,1 ning kavas oli siis pumbata 7-8 kraadist vett ning temperatuuri alandades kuni 4 kraadi. Ja külmematel aegadel siis maksimaalselt kasutatakse 74 kuupmeetrit kaevandusvett tunnis. Ja lisaks on siis ka paigaldatud filter kaevanduse puhastamiseks kahjulikest ühenditest. Ja siin on siis paar andmetabelit ka. See vasakpoolne on siis Kiikla katlamajast üldiselt, parempoolne siis ainult soojuspumba jaamast.
Ja viimased andmed on siis pärit aastatest 2014 kuni 2016. Ning sellel ajavahemikul siis vähenes soojuse toodang umbes 25%, kuid soojuspumpade soojustoodang vähenes 44%. Ja aastaks 2016 oli soojuspumpade poolt toodetud soojuse osakaal langenud 99%-lt 74%-le võrreldes siis aastaga 2014. Ja selle põhjuseks siis oli ka majanduslik olukord, et põlevkiviõlist või tehti siis eeldused ja saadi siis, et põlevkiviõlist toodetud soojuse hinnaks 30 eurot megavatt-tunni kohta ning soojuspumpadega toodetud soojus hinnaks 44 eurot megavatt-tunni kohta, kui siis soojuspumpa kasutegur oleks 2,25. Ja aastal 2021 on siis see vahe kahjuks veel suuremaks läinud. Ja üldiselt oleks see siis sellegi poolest soojuspumbaga kiiklas rahul. Soojuspumba paigaldamine oli seal küll efektiivne ning vähendas soojusenergia hinda vähemalt esialgselt, kuid üks asi, mida seal ei tehtud, seal ei vaadatud siis hoonetes olevaid soojus või siis küttekehi. Et hoonetes olid siis vanemad radiaatorid, mis olid oma pindalalt liiga väikesed, et kõike seda soojust siis edasi kanda, ja seetõttu kadus siis osa soojustuse efektiivsusest. Ja siis siit parempoolsest tabelist, mis siit siis kõige rohkem välja tuleb, on see, et kaevanduses tuleva veetemperatuur on siis madalam sellest 79 graadisest lubatust, et siin tõenäoliselt on tegemist soojus ka, aga kaevanduse transportist kaevandusest siis soojuspumpa. Ja kõige suurem probleem tundub siis olevat see temperatuuri vahe siin, et see ideaalis võiks olla siis kuskil 4 graadi juures, aga see keskmine on siin hoopis 1 graadi juures. Et nagu sellest soojustoodangu valemist tulenevalt oli siis näha, et see temperatuuri vahe on oluline, kui me tahame head soojustoodangut ja head kasutegurit. Ja selle tõttu siis ka see kasutegur on selline, nagu ta on. Ja lisaks siis ka see, et seda kaevandusvett siis pumpatakse üsna kaugelt, et ka sellepärast on see kasutegur pigem väiksema poolne. Aga see, et seda kaevandusvett kaugelt pumpatakse ja kulud on seetõttu siis suured, ning lisaks siis ka see, et soojusvahetid on ummistunud, et need on tegelikult olnud üsna tavalised probleemid ka välismaal, kus kaevandusvett on kasutatud. Ja võib-olla kiirelt ühe näite siis ka sellest, et kui suureks välismaal siis kaevandusvee kasutamine vähemalt ühes regioonis on muutunud. Näiteks siis Hollandis Heerleni linnas aastal 2019 varustas siis kaevandusvee soojuspumba süsteem 250 000 ruutmeetri suurust ala üle 5 gigavatt-tunni sooja ning 5 gigavatt-tunni külmaga, ja kasuteguriks oli siis 4,55. Ja aastaks 2050 tahetakse siis terve üks regioon 250 000 inimesega hõlmata sinna projekti. Ja sel juhul peaks siis soojustama 20 miljoni ruutmeetrist ala, mille investeeritavad summad ulatuksid siis miljarditesse dollaritesse. Aga nüüd siis selle juurde, mida mina täpsemalt tegin, et selleks, et siis uurida kaevanduse kasutamise potentsiaali, et kes seda üldse kasutada saaksid, otsisin ma siis välja andmekihid, kus siis
on välja toodud kaevandatud alad ning veega täitunud kaevandatud alad. Ja siis võtsin ka andmekihid, kus on siis kujutatud hooneid. Et kuna on oluline vähemalt siis eratarbijate puhul, et need hooned asuksid siis kaevandusalade kohal, veega täitunud kaevandusalade kohal, et vastasel juhul, kui nad on kaugemal, et siis see asi ei oleks efektiivne. Ja kaugküttevõrkude puhul see kaugus ei ole nii piiratud, et võib olla natuke kaugemal veega täitunud kaevandusalast, nagu ka Kiikla puhul on, aga see kaugus ei tohiks endiselt minna siis väga suureks. Et selleks ma kasutasin siis Maa-ametis olevaid andmekihte, mis olid siis toodetud TTÜ ja Eesti Põlevkivi aktsiaseltsi poolt. Lisaks kasutasin ka siis Veiko Karu ja teiste poolt toodud töös olevad siis veesamba kõrguste kaarti ja kasutasin ka siis ETAK andmebaasides hoonete andmekihti, kus ma siis võtsin välja kõik elu- ja ühiskondlikud hooned. Kahjuks siin tööstushooned ei ole, kuna need olid liigitatud seal muude hoonete alla, kus oli ka siis kõik sugu näiteks garaaže ja muid hooneid. Aga siin kohal peaks siis ka välja tooma selle, et kõik need eluhooned tõenäoliselt ei kasutaks kaevandusel toimivad soojuspumpasid, kuna paljud hooned veega täitunud kaevandusalade kohal on siis kas siis mingid väikehooned, kuskil aiandusmaal asuvad hooned, suvilad, osad hooned on maha jäetud, et neid andmeid peaks ka kriitiliselt vaatama ja võib-olla siis välja selgitama, et mis hoonetes ka päriselt konkreetselt aastaringi elatakse, kes siis ka võiksid kaevandused kasutada. Ja kaugküttevõrke ma siis vaatasin valdade soojusmajanduse arengukavadest ning vaatasin ka siis väljavoolualasid, et neid alasi siis potentsiaalselt saaks ära kasutada, kuna kaevandusvesi on siin siis maapinna kohal ja seal siis ei peaks kasutama nii palju elektrit soojuspumpade jaoks, et seda vett siis maapõuest soojuspumpa pumpata. Ja asulates, kus siis veega täitunud kaevandused vähemalt mingil määral olid, et nendes on siis kokku 48 622 inimest. Umbes 2/3 neist jäävad siis Kohtla-Järve linna, umbes 1/3 Jõhvi ja Lüganuste valdadesse kokku ning alla 1% siis Alutaguse ja Toila valdades kokku. Et seda numbrit, kui palju siis konkreetselt veega täitunud kaevandusalade kohal inimesi elab, et seda on üsna raske välja tuua, kuid oletaks, et see number on siis umbes 10-20 korda väiksem sellest numbrist. Ja kuni 25 meetrit veega täitunud kaevanduse aladest asub siis 1771 hoonet kogu pindalaga 217 000 ruutmeetrit. Ja kuni 20 kilometri kaugusel kaevandusalast asub siis 7222 hoonet kogu pindalaga pea 1,5 miljonit ruutmeetrit. Ja siin on ka siis hoonete asukohad välja toodud omavalitsusüksuste raames. Jällegi kõige rohkem on siis Kohtla-Järve linnas veega täitunud kaevandusalade kohal hooneid, kuigi pindala poolest on siis asutusüksus või omavalitsusüksus kõige väiksem. Sellele siis järgneb Jõhvi vald, kus on juba üle 2 korda vähem hooneid, kuid hoonete kogupindala on üsna Kohtla-Järve linnaga. Ja veel vähem hooneid on siis Lüganuse, Toila ja Alutaguse valdades. Aga nüüd siis igast vallast eraldi natuke lähemalt.
Et Alutaguse vallas asuvad siis veega täitunud kaevandusalad valla põhjaosas ja pindalalt on siis tegemist kõige suurema omavalitsusüksusega. Kuid jah, hoonete arvu poolest on siis siin veega täitunud kaevandusaladel hoonid kõige vähem. Et kokku on neid siis 132. Hoonete kogupindal on 17 259 ning 8 küla peale kokku, kus siis väärnalt mingil määral veega täitunud kaevandusalad ulatuvad, on siis 485 inimest. Siin vasakpoolses või ja siis kõige rohkem hooneid asub siis Ereda külas ja natuke rohkem asub neid ka siis Vasavere, Rausvere ja Võrnu külades. Siin vasakpoole jääval alal need see kaevandus siin on siis sumpakaevandus ning parempoolne ala asub siis Ahtme kaevanduse kohal. Ja kui mõelda selle veesamba kõrguste kaardi peale ja veehulkade koguste peale, siis Alutaguse vald on tegelikult kõige selles mõistes kõige potentsiaalsem vald. Aga jah, paraku siin on kõige vähem hooneid, mis seda kasutada saaksid. Aga kui mingi hetk Estonia kaevandus peaks oma töö lõpetama, siis potentsiaalselt on seal juurde tulemas umbes 400 hooned, kes kaevandused saaksid siis teoreetiliselt kasutada. Siin on välja toodud siis ka Kiikla katlamaja. Nagu näha, asub ta siis natuke sellest veega täitunud kaevandusalast teema. Ja ka siis üks väljavooluala, mis aastaringselt ei ole aktiivne ja lähedal siin hoonid ka paraku ei asu. Nüüd siis Jõhvi vald, et veega täitunud kaevandusala asub siis valla lõuna, lääne ja keskosas. Kokku asub siin siis 321 hoonet veega täitunud kaevandusaladel. Kogu pindala on siis 73 395 ruutmeetrit ning 10 küla peale või 10 asustusüksuse peale kokku, kus siis veega täitunud kaevandusalad mingil määral ulatuvad, asub siis või elab siis 10 770 inimest, millest enamus on siis Jõhvi linnas. Aga nagu näha, siis veega täitunud kaevandusala ulatub siia Jõhvi linna võib-olla siis kaguossa, et üsna väiksel määral. Siin tõenäoliselt kõik need 9700 inimest ei ela. Mis siis annab sellele vallale nii suure hoonete kogu pindala, on siis üks hoone siin Jõhvi linna kagu osas. See on siis pargi kaubanduskeskus, mille pindal on 22 000 ruutmeetrit. Ja pindala poolest on ta siis suurem kui näiteks Alutaguse valla või Toila valla kõik veega täitunud kaevandusalade kohal olevate hoonete pindala kokku. Ja kõige rohkem hooneid asub siis Purukülas. Aga mõistlikus koguses on näiteks Tammiku olevikus ja Kahula külas. Aga Purukülas siis enamus nendest hoonetest, mis see rajoon siin on, ongi siis just üks suvilate või siis aiandusmaa rajoon. Ja hüdroloogiliste tingimuste poolest, et siis Jõhvis on kaevanduse kasutamine üsna hea, et lõunaosas on see veesamba kõrgused ja kaevanduse maht suuremad, see väheneb siin põhjasuunas ning siin veega täitud kaevandusalade servades võib see siis kohati minna päris madalaks. Jõhvi linnas on siis ka olemas kaugkütte võrgustik. Selle oleluslik soojustarbimine on 38 000 megavatt tundi aastas. Kuulub siis Ahtme Jõhvi kaugkütte võrku, mida varustavad VKG Energia aktsiaseltsi põhja ja lõuna soojuselektrijaamad.
mis siis töötavad põlevkivil. Ja nende soojusvõimsused on siis 406 ja 58 megavatti vastavalt. Ja need asuvad siis hoopis Kohtla-Järve linnas. Ja lisaks sellele on siis süsteemiga ühendatud ka Ahtne tarbe- ja reservkatlamaja, mille võimsus on siis 101 megavatti ning töötab siis gaasil ja põlevkiviõlil. Ja Jõhvi linnaga kaugküttevõrguga on siis ühendatud 728 soojustarbijat. Ja Jõhvi vallas on siis ka kolm väljavooluala. Et see kaevanduse number 2 välja lasksin rajati siis selleks, et vältida üleujutusi Jõhvi linnas. Kuid hetkel on siin vooluhulgad üsna madalad ja ei ole ka siis aastaringselt see aktiivne. Ja siin allpool on ka siis Tammiku ja Ahtme-Sanniku väljavool, mille vooluhulgad on siis umbes 400 liitri sekundis juures, kuid nende lähedal hooned ka paraku ei asu. Kõige lähemad hooned on siis siin nendele siin Kose külas, mis on siis mõlemad umbes 1,5 kilometri kaugusel sellest ja küla keskpaigas on siis umbes 30 erinevat hoonet. Ja nüüd siis selle kõige magusama omavalitsusüksuse juurde. Et Kohtla-Järve linn, ta koosneb siis 5 eraldatud alast, millel on siis oma kaugküttevõrgud. Ja nad asuvad siis ka erinevate kaevanduste kohal. Ja kokku on siin siis 873 hoonet veega täitunud kaevandusalade kohal, mille kogupindala on siis peaaegu 80 000 ruutmeetrit. Ja Ahtme, Järve, Sompa linnaosade peale kokku elab siis umbes 32 000 inimest. Ja hüdroloogilistest tingimustest Ahtme linna osas on siis kõige paremad need, et need veesamba rõhk ja kaevanduse hulgad, eriti siis siin lõunapool, siin põhjapool on see natuke väiksem. Ja siin Sompa linna osas on siis tingimused natuke kehvemad ning siin põhjapool järve linna osas on siis need veel rohkem kehvemad. Et siin võivad need veesamba rõhud eriti siin äärealas siis olla väga madalas. Ja siis ka kaugküttevõrkudest. Et siis Järve, Sompa ja Ahtme linnaosad on siis ühendatud 164,5 kilometri pikkuse Kohtla-Järve Ahtme Jõhvi magistraaltorustikuga, mis saab siis alguse põhja soojuselektrijaamast, mis on siis ühendatud ka lõuna soojuselektrijaamaga ning millel siis puudujääva osa soojuse osa toodab siis Ahtme tarbe- ja reservkatlamaja. Ja kolme linna osa varustab siis soojusega VKG soojus AS. Järve linna osa kaugküttevõrk on ühendatud 452 hoonet. Ahtme linna osa kaugküttevõrk on siis ühendatud 493 hoonet. Ja Ahtme linna osa on siis soovitatud soojuspumba jaama rajada ka varasemates töödes, kus siis saaks olemasolevat katlamaja ära kasutada, kui soojuspump ise ei suuda siis kaevandused piisavalt soojendada. Sompa linna osas asub siis eraldi põlevkiviõlil töötav katlamaja kogu võimsusega 4,2 megavatti. Tänaseks on see aga amortiseerunud ning seda ei kasutata. Sealse kaugküttevõrguga on ühendatud 142 tarbijat, millest pooled on korterelamud.
Ahtme ja Sompa linnaosade kaugküttevõrkude aastased soojustoodangud on siis vastavalt 15 700 ja 3100 megavatt-tundi. Ja lisaks on siis ka Oru ja katlamaja eraldi kaugküttevõrgud, kuid nendel alades siis veega täitunud kaevandis ei asu. Ja Oru ja Kukruse linnaosade soojustoodangute mahud on siis vastavalt 1500 ja 6000 megavatt-tundi. Ja kaevandused, veega täitunud kaevandused siis Kukruse alal lähim on siis umbes 1,5 kilomeetri kaugusel ning Oru katlamajast on siis umbes 6 kilomeetri kaugusel. Nüüd siis Lüganuse vallast. Et siis veega täitunud kaevandusala asub siis valla keskel. Ja siin on siis terve see ala ongi siis üks suur kiviõli kaevandusala. Kokku asub siis alal 251 hoonet, kogu pindalaga 25567 ruutmeetrit. Ja 7 küla peale kokku asub siis 5036 inimest, kus siis vähemalt mingil määral veega täitunud kaevandusala ulatuvad. Ja suurim rahvaarv on siis siin Kiviõli linnas, aga jällegi siis veega täitunud kaevandusala ulatub ainult siia linna lõunaosse. Ja kui tavaliselt linna äärtes on pigem siis tegemised aiandusmaade ja suvilate rajoonidega, siis siin puhul on täitsa elamumaa rajoonid. Ja kaevanduse lõunaosas on siis hüdroloogilised tingimused kaevanduse eest soojuse tootmiseks head, kuid vähenevad siis kahjuks põhjasuunas, kus on siis rohkem hooneid. Ja siis siin päris piiri ääres võivad need veesamba kõrgused siis minna päris madalaks. Kiviõlil on ka siis kaugküttevõrk. Seda varustab soojusega AS Kiviõli soojus. Seal on siis gaasil töötav keskkatlamaja koguvõimsusega 20,8 megavatti. Ning lisaks siis ka gaasil ja põlevkiviõlil töötav 4 katlaga Kiviõli keemiatööstuse soojuselektrijaam, mille soojusvõimsus on siis 72,4 megavatti. Võrk on ühendatud 83 erinevat tarbijat, millest enamus siis on kortermajad. Ja aastane oletuslik soojustoodang on 33 000 megavatt-tundi. Lisaks on siis vallas veel ka püssi katlamaja ja kaugküttevõrk. Seda varustab soojusega Adven Eesti AS katlamaja, mis siis koosneb vanast 3,5 megavattise võimsusega gaasikatlast ning 0,7 megavatti võimsusega hakkpuidu ja turbakatlast. Linnas elab siis 870 inimest ning kaugküttevõrk on ühendatud 15 tarbijat ja selle aastane soojustoodang on 3200 megavatt-tundi. Ja Kiviõli kaevandusest asub ta siis umbes 2,5 kilomeetri kaugusel. Siin on ka siis üks väljavooluala, mille vooluhulk vaheldub siis 400 kuni 600 liitrini sekundis. Ja siin ümber asub ka paar üksikut hoonet. Ja viimaseks siis Toila vald. Rahvaarvu poolest kõige väiksem vald. Hooneid on siin kokku siis 84 veega täitunud kaevandusaladel. Hoonete kogu pindala on 21,464. Ning 8 küla peale kokku on siis
aladel, kus siis veega täitunud kaevandused või asutusüksustel, kus mingil määral veega täitunud kaevandused ulatuvad, kokku 319 inimest. Ja kõige rohkem hooneid asub siis Peerikülas, kuigi paraku ka siin on siis tegemust aiandusmaa alade või suvilatega. Ja vallapoolest on siis ka kahjuks tegemist kõige viletsamate hüdroloogiliste tingimustega kaevandusest soojuse tootmiseks, kuna ta asub siis kõige põhja pool. Ja eriti siis siin äärtealades võib siis veesamba rõhk olla üpris madal ning suurtemate vee kaevanduse kasutamiste puhul siis võib tekkida olukord, kus seda ei ole piisavalt. Ja kõige lõpetuseks siis ka ühest mitte põlevkivi kaevandusest, vaid siis hoopis ka fosforiidi kaevandusest. Et tegemist on siis Maardu fosforiidi kaevandusega. Kokku on siin siis 42 hoonet, mille kogu pindal on 2402 ruutmeetrit. Need asuvad siis Jõelähtme vallas, Võerdu külas. Aga siin siis elab ainult 11 inimest. Et jällegi tegemist on siis aiamaal olevate hoonete või siis mingisuguste huvilatega, kus aastaringi ei elata. Et see potentsiaal siin on praktiliselt olematu. Et see linnaala jääb siia vasakule poole rohkem. Aga kaevandused ennast on seal siis 1,27 miljonit kuupmeetrit. Ja kokkuvõtteks siin on siis mõned arvud, mis ma enne välja tõin, ma neid ette lugema ei hakka. Aga kui kõik see kokku võtta, et mis siis teha võiks, et siin on võib-olla rohkem lihtsalt subjektiivsed soovitused, et kui mõelda suurtarbijate peale, siis võiks kaevandusvett kasutamist kaaluda siis näiteks ahtme tarbija reservkatlama ja kõrval, et seal on siis väga head hüdroloogilised tingimused, seal on väga palju kaevandusvett ja seal on väga kõrged veesamba rõhud. Ja sinna on siis ka soovitatud soojuspumpa rajada varasemate tööde käigus. Samuti on siis ka võimalus sompa katlamaja kõrval ehitada. Sel juhul tuleks sompa katlamaja ise ka tõenäoliselt renoveerida. Ja juhul kui peaks siis veesamba kõrgused jääma liiga madalaks, siis saaks ka paari saja meetri kauguselt kätte suuremad veesamba rõhud. Ja tõin ka välja kiviõli keematööstuse soojuselektrijaama ja lõuna soojuselektrijaama, kuigi nende puhul peaks tõenäoliselt minema umbes 2 kilomeetri kaugusele, et saada siis häid hüdroloogilisi tingimusi. Ja üksikeraamute raames teoreetiliselt tunduvad siis kõik hooned olevat sobilikud. Ja siis võib-olla kaardi pealt tuleks vaadata, et need hooned, mis siis asuvad nende veega täitunud kaevandusalade servades, et seal võivad siis veesamba rõhud olla madalad ja seal siis vee kasutamise puhul tuleks arvestada, et liiga suure kasutamise korral võib seal probleeme tekkida. Ja tõin ka siis iga valla kohta välja mõned piirkonnad, kus siis oli tihedamalt hooneid, kus siis võiks üksikeramud kaevandusvett kasutada. Ja edasistest uuringutest, et kindlasti tuleks siis enne olla kindel, et kui minnakse kaevandusvett kasutama, et see kaevandusvesi siis ka seal all olemas on, et kui on tegemist alaga, mis asub siis konkreetselt kaevanduse kuskil keskel, et siis ei tohiks sellega probleem olla, aga just siis need äärealad, et see probleem on olnud ka välismaal, kus
ei ole neid kaevandusveealasi siis täpselt kätte saadud soojuspumpide kasutamisel. Veekeemiat tuleks vaadata, et kuidas see siis täpsemalt seda soojuspumpu mõjutab, et siin Kiikla näitel tekkis väike olukord, kus see soojusvahet läks rikki. Ja siis suurtemate veekasutuste korral peaks siis, ma arvan, et üle vaatama ka võimalikud varingutõhud. Aga sellega olekski minu poolt kõik. Ma tänan kuulamast ja kui kellelgi on küsimusi, siis võin proovida vastata. Aitäh! Siis ikka, et lõpetame täna selle seminari ära ja aruanne veel kohe avalikuks ei tule, et mõned parandused vajavad seal tegemist ja et siis kui tuleb, eks siis saate kõik teada. Aga aitäh kõigile kuulamast, vaatamast ja siis kes veel peab jõulu, siis saab edasi pidada ja kes on juba vana aasta lõpuootusel, siis sead vana aasta lõppu ka kõigile, keda rohkem ei kohta see aasta. Nägemist. Okay,